Gwefan oedd meddwl.org yn wreiddiol, so ni'n dweud bod o'n fwy o fudiad erbyn hyn wedi gwir, dwi'n meddwl bod ni'n gwneud mwy na just rhedeg o wefan, oedd ni'n dweud. Mae'n wefan sydd yn bodoli mwyn llenwi'r bwlch mewn ffordd yn yr diffyg adnoddau oedd yna ar gael Gymraeg. Diffyg gwybodaeth, ond hefyd cyfraniadau, cyfriadau pobl eraill. Oedd ar gael i fynd i ddarllen amdan iechyd meddwl o gwahanol gyflwyniad iechyd meddwl. Dwi'n meddwl oedden ni'n ffeindio bod yr wybodaeth yn patchy. Rhywfaint o wybodaeth Cymraeg ar wefan un elusen, rhywfaint o wybodaeth Cymraeg ar un arall. Ond o rhaid chwilio lot i ffeindio'r wybodaeth yma lle. Felly, nath ni drio dod o be oedd ar gael yn hyd, a wedyn llenwi'r bwlcha ac adeiladu ar hynny drwy addasu lot o wybodaeth mewn i'r Gymraeg hefyd. Mae rhaid i fi dweud nad o'n i yn gyd-sylfaenu mewn ffordd, achos o'n i yna reit yn y dechrau. Mi gath o wefan i sefydlu gen Manon Elin a heb Gwynfor, a mi nes i ymuno efo nhw ychydig fisoedd wedyn lle. Felly, dwi'n meddwl, Fyny eithriad i o pan atyn nhw, pan nath nhw'n mynd ati a sefydlu fo, oedd bod y ddau yn teimlo yn eithaf gry iawn am materion eich meddwl. Y ddau yn teimlo'n gry iawn hefyd am materion iaith Gymraeg. A mae'n debyg, mi oedd na fwlch, mi oedd na alw. Oedden nhw'n teimlo bod trafod yn ofnadwy o bwysig a bod cael lle i droi at fo i allu darllen profiadau a sylweddoli bod ti ddim yn meddwl yn y creadol o bwysig, ond bod o mor bwysig gallu gwneud hynny'n dyfaniaeth fi lle. A mae'n debyg bod wedi penderfynu os yna arall yn mynd oes o waith yn unig o. Dwi'n iawn fan hwn? Ie. Diolch. Enfawr i'r chi man o'n hyn, felly. A wedyn, o'n i wedi gwneud rhywfaint o waith ymchwil fel rhan o fy MA fi, yn edrych ar be ydy'r goblygiadau o beidio gallu derbyn gwasanaethau eich meddwl drwy gyfrwng gwahaniaeth fi. Be ydy'r goblygiadau ymarferol hynny ar faint o sy'n datgelu, ar y bethau yn ystod o'r therapi, mynegiant, y gallu yn gwneud y pethau yna i gyd. Felly, nes i gael diddordeb yn y wefan, a wedyn mewn chydig bach nath nhw yn garedig iawn gwahodd fi i fod yn rhan o'r tîm lle. A felly dwi yna wan ers rhyw 2 blynedd, yn siŵr, fel yna. Mae'r wefan bron yn 2 oed, dwi'n iawn i ddweud? Ie. Felly, ie, jyst trio gwneud rhywbeth i gyfarch o bwlch os yma weithiau, mae'n hawdd i pawb ddeud. O, mae rhaid i hyn newid, mae angen i rwy'n neud rhywbeth yn hyn, twyd. Felly, nath ni jyst yn penderfynu bod ni jyst yn gwneud o. Felly, ie, dyna fo, rili, sgolweithio o fo. Diolch i ti, Sophie. Mae'n braf bod pobl fel chi ar hyd y lle yma yn gwneud pethau fel ar y rhannu. Diolch yn ofnadwy. Dwi'n mynd wedyn. Wel, mae yna sawl reswm pam, a dyn ni gwir. Mae ti'n sôn ar y cychwyn am yr ymgyrch amser i newid. Nifer o gyrff familiadau iechyd meddwl wedi dod at ei gilydd i redeg ymgyrch i annog bobl i siarad yn agored am iechyd meddwl. Ac mi o'n i fel aelod cynulliad wedi bod mewn digwyddiadau lle nhw'n lawnsio ymgyrchoedd, lle nhw'n trio hyrwyddo. Ac wrth gwrs o'n i'n gwybod y stori'n hun. Ac o'n i yn teimlo, wel, mae gynna i stori i'w ddweud, a dwi fan hyn yn cefnogi'r ymgyrch, ond eto dwi ddim yn gwneud yr hyn mae'r ymgyrch yn gofyn i bobl i wneud. Felly o'n i yn teimlo braidd yn rhagrithiol ar un lefel. A mi ddoth yna bwynt le mi nes i ddeud wrthyn nhw yn y digwyddiad, un o'r digwyddiadau yma, bod gen i brofiad o iselder ysbryd a phroblemau iechyd meddwl, ac hynny yw, os fysen ni gallu helpu mewn unrhyw ffordd, sy'n ni'n barod iawn i wneud o ran hyrwyddo'r ymgyrch. A digwydd bod, yna 3 aelod cynulliad arall wedi cael sgyrsiau tebyg iawn gyda nhw. Digwydd bod, y 4 ohono ni o bleidiau gwleidyddol gwahanol yn y cynulliad. 3, Kent Gates, Finne, Eluned Parrott a David Meldon, 4 aelod. Ac mi wawriodd i arno ni, wel, allwn ni gynnal dadl yn hyn yn y Senedd, allwn ni wneud rhywbeth yn hyn, allwn ni 4 ohono ni siarad o'n profiad yn y siambr, dweud yn stori gan bod y 4 ohono ni wedi dweud bod ni'n awyddus i wneud hynny, a bod yn rhan go iawn o'r ymgyrch yma i trio gwneud gwahaniaeth, a dyna ddigwyddodd. A nes i fynd ddychmygu, wrth gwrs, bysau hynny'n arwen at be arweiniodd ato fo, safbwynt y holl sylw a'r holl gwmniodd hynny i'r ymgyrch ar un lefel, wrth gwrs. Felly dyna un reswm pam. Ond mi oedd na reswm arall hefyd, lawer mwy personol i mi, oherwydd dwi yn teimlo, po fwyaf dwi'n siarad am y profiad i
o fod yn ymrafel a iechyd meddwl, po gryfa ydi ngafel i ar y cyfrwng. O'n i wedi dweud yn y rhan yna mod i wedi gwella. Wel, ydw i wedi gwella, ond pawb gan dyddiau da, dyddiau drwg. Y gwirionedd yw bod gen i fwy o afel ar y cyfrwng nawr na gen i oed. A bob tro dwi'n gwneud rhywbeth cyhoeddus, dwi'n teimlo bod fi'n cael mwy o oruchafiaeth ar y cyflwr, a mae fi sy'n gallu dictatio i'r raddau be dwi'n deimlo, be dwi'n feddwl, a sut dwi'n dygymod ar cyflwr. Felly, y profiad yna wella, oedd e'n rhan o'r profiad o wella, a mae'n dal i fod, mae hwn heddi yn ynghyfhau, a dwi wir yn teimlo bod e'n ynghyfhau. Felly mae yna sawl rheswm pam, ac oedd yr amseru wrth gwrs o'n i yn ymwybodol bod rhywun yn llygad y cyhoedd, a mae yna gyfrifoldeb yn dod gyda hynny hefyd i sefyll fyny weithiau a dweud y stori. Felly oedd popeth wedi dod at ei gilydd i bob pwrpas, ac o'n i'n teimlo mae dyna oedd y peth iawn i wneud. O ran yr ymateb, wel, hynny yw, fel fydden ni'n trymio, mae llawer o bobl sydd yn siarad am eu profiad nhw yn eithindio. Mae rhywun fel o, cyn gwneud, yn sicr oherwydd y bobl oedd yn agos i fi o ddim yn gwybod i fod yn gwir am be o'n i wedi bod trwyddo fe. O'n i'm eisiau brifo nhw, fel o'n i'n gweud yn y sgrif yna. O'n i'm eisiau iddyn nhw'n deimlo'n eog, ond o'n i eisiau iddyn nhw ddeall mod i wedi dod allan o'r ochr arall yn berson cryfach, yn berson fyse mewn gwell sefyllfa i ddelio â hyn, am ba bynnag hyd, mae rhaid i rywun fyw gyda hyn, a mod i mewn lle da. Felly, mi oedd bobl yn diolch i fi wrth gwrs, am dweud be oedd gynnau ddweud, ond o'n i'n teimlo hefyd y brawgarwch a'r cyfeillgarwch a'r cariad yna gan bobl, a'r braw mwyaf ges i, oedd faint o bobl oedd fyny ata i, fysen ni byth wedi dychmygu oedd yn dweud, diolch i ti am wneud beth ti wedi wneud, mae yna nifer ohono ni wedi bod trwy'r un profiad. Reit, diolch am weid. A dwi'n gobeithio bod rhai o rheini falle wedi dweud hynny am y tro cyntaf. A os ydy hynny wedi gallu cyfrannu at gael y trafodaeth yma, yn wedi gyda'r dynion, a mae rhaid i fod yn onest, mae'n debyg, mae dyna un o'r resymau pan o'n i ddim yn rhannu gyda'n rhieni a ffrindiau a chyriffion a theulu. Dwi'n beth macho iawn yn dweud, mae cymdeithas yn disgwylion i fod yn ffigurau cryf, cadar, y stereotype traddodiadol yn nonsens a ni'n bod yn dynol i ni gyd. Ni gael dyddiau da, ni gael dyddiau drwg, ni chwerthu, ni crio. Dyna yw'r reality bywyd. A wedyn o'n i jyst yn teimlo hefyd falle bod gynnau gyfraniad yn bwysig. Amlwg, mae unrhyw berson sydd yn byw hefo anhwylder iechyd meddwl yn arbenigol ar ei cyflwr ei hunain, a dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig o ran therapi, bod ni'n garfod derbyn mae gwrando i'r lle ni yn y lle cyntaf i fod yn gwybod sut mae'r unigolyn sydd o'n blaenau ni yn teimlo. Ond o ran y llyfr, o'n i'n teimlo bod o'n hynod bwysig bod pobl yn cael effeithiau. Hynny di bod hein yn gyflyrau sy'n cael eu cydnabod a'i hadnabod ar draws y byd, nid dim ond yma yng Nghymru neu ym Mhrydain, ond yn gyflyrau lle gen ni'n gallu gweld symptomau sydd yn gyffredin. A mae hynny o ran datblygu ffyrdd o datblygu ymyrraethau a thryieithau yn hynod o bwysig bod genna ni gallu i drafod be ydy'r cyflyrau gwahanol. Ond o ddeud hynny wrth gwrs, mae yna nifer o'r cyflyrau sydd hefo pethau yn hynod o debyg yn nhw. A felly mae angen weithiau bod yn hynod o ofalus bod ni ddim jyst yn rhoi label ar rhywun, ond bod ni yn rhoi y label o fewn cyd-destun. Felly mae wastad o'n ochr i fel therapydd, mae edrych ar rhywun yn holistaidd hynny di. Be di'r cyd-destun pam bod y person yma, yr unigolyn yma, hefo'r trafferthion yma, ar yr adeg yma. Ac yn bwysicach wedyn, sut fedrwn ni fynd ati i helpu adfer. Dylen ni ddweud bod Hywel wedi cyfrannu cerdd tuag at y gyfrol yma. Pa mor anodd oedd ei ti i ysgrifennu, neu falle oedd o'n hawdd, fatha catharsis, achos dwi'n gwybod i fi oedd o ddim yn hawdd, oedd o'n beth reilig o anodd, ond sut oedd dy brofiad di? Ie, dwi'n meddwl bod mae yna gerdd yn y gyfrol, a nath y gerdd ddod yn eitha hawdd, oherwydd dwi wedi arfer sgwennu cerddi am lawer iawn o bynciau amrywiol felly. So allai ddarllen y gerdd orach. Cyd-destun fan hyn yw bod
Dan Alan sôn am iselder ar ôl geni, ac yn syth ar ôl geni Lleigyr plentyn cyntaf, oedd 'na lifogydd mawr yn Hal y Bont, felly dyna'r cefndir i'r gerdd yma. Felly allai darllen hon falle. Llifogydd. Cyrhaeddodd ac rhoddi dy ofal, dyfod ohoni ei gwên, ei heilwen hi, glaw ynot fi goleini. Gwyll o fwg a llifogydd a fwriwyd dros fori a thredydd, dŵr di aros y ffosydd yn codi o'r cydd. Y lôn o'r galon ar gau, heolydd yr hael o dan warchau, erydiad trwy dyrydau o hyd, a'r bont yn gwanhau. Ond disgyn ar dŵr fesul dydd, fesul dafn o dderddwr, festaw hael i ledfi'r stŵr ar ei hyd yn waredwr. O foddi rhaid cyfaddef ar y sgiw ac ar sgwar y pentref, nes bod gwaddod y goddef yn dwy'n braidd i goeden gref. Felly, Mae hwnna'n dipyn o gwestiwn i gloi ar hyn yn y gwir. Mi o'n i'n aelod o'r Pwyllgor Plant a Pobl Ifanc ac Addysg yn y Cynulliad, nath wneud ymchwiliad fewn i wasanaethau iechyd meddwl i blant a pobl ifanc yn Nghymru. A fel o'ch mae'n atgoffa'n gynharach, mae'n trydydd yn cyfgwyrydd adroddiad gan Pwyllgor o'r Cynulliad ar y pwnc yna o ddwbl. Mae adroddiadau o'r fath yn gwneud argymhellion hir y Llywodraeth, a mae'n ddyletswydd ar Llywodraeth i ymateb i bob un ohonyn nhw i dderbyn yr argymhelliad, dderbyn mewn egwyddor efo gorfod o rheini sy'n golygu bod nhw'n gweud cynafod bod yna problem o bod nhw'n mynd i wneud i fynd am y peth, neu wrthod. A mi gawson ni ymateb oddi wrth Fogethin yn gweinidog iechyd a Kirsti Williams yn gweinidog addysg oherwydd ei gorgyffwrdd y ddau portffolio. Ac i bob pwrpas o'na ormod o dderbyn mewn egwyddor. Oedd e'n gwbl anigonol y marn aelodau cynulliad ac y marn aelodau cynulliad neu cefn y Llywodraeth hefyd. I'r fath raddau, fel bod y prif weinidog yn y diwedd wedi gorfod gofyn i'r ddau weinidog yna i dynnu ymateb yn ôl oherwydd bod e'n anigonol ac i trio eto. Ac i trio cyflwyno ymateb ychydig mwy ystyrlon ac ychydig mwy pendant o ran sut o'n mynd ymateb i'r crisis oherwydd pan ydych chi'n edrych ar y gwasanaethau, o'n i'n mynd i wedi gwasanaethau sy'n na, hynny yw dos na ddim gwasanaethau digonol, yn enwedig i blant a phobl ifanc, yn ei harddegau, os nad ydych chi'n dal y cyflwr yn gynnar ac yn rhoi y sgiliau i bobl ifanc i allu dygymod ar rhai o'r profiadau maen nhw'n mynd trwyddyn nhw ac i adnabod y teimladau ac i reoli falle sefyllfaoedd lle mae iechyd meddwl yn datblygu i fod yn broblem. Yna wrth gwrs ni'n gwybod bod yr oblygiadau i'r unigolion, i'r gwasanaeth iechyd, i'w canlyniadau bywyd nhw o safbwynt swyddi yn y dyfodol ac i bwrs y wlad os mae dyna'r iaith yn siarad yn eithriadol. Felly mae buddsoddi rhag blaen yn bwysig iawn oherwydd mae yn mynd i arbed llawer iawn o broblemau, a chafferthion, a dilastod, a chost yn y pen draw. Felly mae angen mwy o ddarpariaeth o fewn yr ysgolion. Mi welon ni un ysgol yma i Colwyn, ysgol gynradd, lle nhw'n defnyddio mindfulness, meddwl hwnnw. Ond oedd e'n wych, oedd y plant yn dod mewn ar ôl chwarae, oedd nhw fel dosbarth yn gwneud rhyw un neu ddau o mindfulness, a wedyn o'n nhw'n barod am ei gwers. Oedd nhw'n sôn am sut o gwahanol rannau'r ymenydd yn ymateb i wahanol rannau, wahanol sefyllfaoedd, a chi'n teimlo bod yn unigolion i fewn, a wedi ymweru i adnabod teimladau ac i adnabod sut oedd gallu rheoli i ymateb a'i gofyn nhw pan oedd yn ei codi ac yn y blaen, ac oedd nhw'n cefnogi gilydd. Oedd y diwylliant yna yn awdurdod, a mae eisiau math yna o ddarpariaeth ar draws y gwasanaeth addysg ac ysgolion a cholegau a gweithleoedd hefyd. Un elfen fechan yw honno, ond mae yna gosti hyn. Ac yn y cyfnod yma o lymtra, i ni gwybod ble i ni sefyll o ran gallu Llywodraeth a gallu cynghorau i allu ymateb i'r anghenion hynny, ac felly roedd yn dwi'n meddwl yw ar yr union adeg pan bod angen y gefnogaeth yma fwy nag erioed. Mae'r wasba yn fwy nag erioed o safbwynt gallu yr awdurdodau yn paru hynny. O ran oedolion, beth swn i'n dweud ydy bod angen i ni flaenoriaethu iechyd meddwl rhieni. Oherwydd, os oes gyda ni rieni sydd hefo problemau iechyd meddwl, bod hynny'n am iechyd meddwl neu yn broblemau iechyd meddwl, gwahaniaethu rhwng y ddau. Mae gwirioneddol angen cefnogi, oherwydd
Mae plant sydd yn byw hefo rhieni sydd hefo problemau cyffuriau, neu problemau alcohol, neu problemau iselder, neu orbryder yn cael ei effeithio'n uniongyrchol. A maen nhw wedyn yn mynd i gael trafferthio'r eu hunain yn aml iawn, inte oherwydd bod nhw'n dod yn ofalwyr iddynt, ac felly angen cefnogaeth, neu oherwydd bod nhw hefyd yn datblygu yr un math o mater i sefyllfaoedd anodd, ac felly yn cael ei anodd i'w dopi. Felly mae'r gwaith o'r ysgolion sydd angen ei wneud o ran hybu dygnwch a gwydnwch plant a phobl ifanc yn sicr yn hynod o bwysig. Ond mae rhaid efo gael ei wneud ar y cyd bod rhieni yn gallu cael gwasanaethau drwy'r gwasanaeth iechyd ar gyfer i helpu teuluoedd i fod yn gallu gweithredu yn effeithiol. Diolch Mair, a be am dyna ti, Hywel, sut fysa ti licio gweld pethau'n symud ymlaen rwan? Wel, ie, byddwn ni'n ategu popeth sy'n cael ei weid hyd yn hyn. Dwi'n meddwl un peth sydd wedi taro fi dros y mynyddoedd diwethaf. Bod gymaint o wahanol fathau o ddarpariaeth i fel. Dwi'n meddwl, wrth gwrs bod yna'n adlewyrchu chi amrywiaeth o gyflyroedd ac yn y blaen sy'n gael a yn anorfod falle. Ond dwi'n meddwl bod yna'n un peth sy'n gwneud i'n anodd weithiau yw bod yna'n gymaint o wahanol grwpiau neu gymaint o wahanol fathau o gefnogaeth yn cael ei argymell. Ac yn aml iawn, mae'n cymryd llawer o'n amser i wybod pa un sydd yn fwy addas. A dwi'n meddwl falle, dwi'n yn gwybod beth yw'r ateb o gwbl, ond dwi'n gweld yna fel un peth falle ni'n gallu meddwl am sef trafod. Mae'n amser mae'n gymryd i gyrraedd yr pobl cywir. Ond rhywbeth o safbwynt personol iawn, heb fod o leidyn yn gwybod digon am y sefyllfa yma. Wel, mae lot wedi cael ei ddeud mewn gwirionedd, ond dwi'n meddwl yn ôl at pwynt Llŷr, dwi'n meddwl sy'n ni fel mudiad yn bendant yn croesawu gweld lot mwy o beth yn digwydd yn ysgolion. Mi fuon ni'n gweithio ddiweddar efo canolfan arbenigol yn Llundain mwyn addasu teaching toolkit oedden nhw'n galw fo, oedd ganddyn nhw ar gyfer athrawon cyfnod y llwyddol 3 i arfogi nhw i roi fel sesiynau ymwybyddiaeth a siarad, pwysigrwydd siarad am eich blaen. I blant rhwng blwyddyn 7 a 9, sef y plant sydd yn fwyaf at risg yn debyg yn ôl ffeithiau beth bynnag o dechrau profi anawsterau lle. Mi nathon ni weithio fy nhw mwyn addasu hwnna'r Gymraeg gan bod na ddim byd ar gael yn Cymru. A da ni bellach wedi dosbarthu'r pecyn yna i bob un ysgol Cymraeg a dwyieithog ar hyd o wlad. A dwi'n gwybod fel os ydyn nhw wedi derbyn o a wedyn yn bwriadu dechrau defnyddio fo'n mis Medi. Felly da ni dal i gael clywed sut eithi a fydd nhw'n anodd iawn i'w fesur. Ond dwi'n edrych ymlaen i gael yr atgofod a gobeithio bydd yna bethau pellach yn gallu cael ei gwneud lle. Ac yn amlwg yn ail, dwi'n meddwl wrth i'r Llywodraeth neu'r Llywodraeth bynnag fynd yn ei blaen i wella gwasanaethau, dwi'n meddwl bod angen mwy o bwyslais ar iaith. A dyna beth ni bendant fel Rhyw meddwl.org yn deimlo. Dwi wedi gwneud ymchwil sydd yn gallu bacio hynny fyny lle mae cael gwasanaeth drwy ailiaeth yn wasanaeth eilradd. Dydy o ddim yn luxury, mae o'n angenrhaid. A dwi'n gwybod o brofiad o dderbyn cwnsela gen siaradwr sydd ddim yn siarad Cymraeg, siarad Saesneg lle, a cwnsela yn Gymraeg. Dwi'n gwybod y gwahaniaeth fy hun. A dwi'n meddwl am yr heini sydd efo program fwy dwys na unrhyw beth dwi'n rioed wedi profi, fedra i'n dychmygu. Nhw'n trio mynegu hynny mewn ailiaith. Yn enwedig os gen ti brofiadau traumatic ti angen siarad amdanyn nhw. Profiadau sydd wedi digwydd yn dy famiaith di. Dwi ti ddim yn gallu cyfieithu hwnna i gyd yn dy ben a cael drosodd yn union beth ti isio. Felly beth sy'n digwydd ydy ti'n canolbwyntio gymaint ar sut wyt ti'n deud hyn yn Saesneg, nes ti ddim yn ymlacio'n iawn i allu gadael popeth allan a cael y gorau allan o'r therapi yn gryno lle. Felly dwi'n meddwl symud ymlaen, nid yn unig mae angen cynyddu gwasanaeth, ond mae angen cynyddu gwasanaeth sydd yn addas i'r unigolyn sy'n ei dderbyn o, boed hynny'n ymwneud efo iaith neu'r math o therapi neu beth bynnag. Mae angen lot mwy o ffocws, dwi'n meddwl, ar le mae'r unigolyn penodol yna i angen. Dydy hi ddim yn one size fits all, na ddim. So, ia, dyna beth dwi'n meddwl sy'n ni'n sesio.